Yn y clip fideo yma, nawn ni ystyried y rheolau indecsau yma'n fan yma, lle dyn ni'n ystyried sut dyn ni'n cyfuno, lluosi a rhannu indecsau gwahanol. Felly indecsau di'r rhifau sydd yn cynnwys pwerau, enghraifft 4 di ciwbio neu 7 di sgwario. Nawr, y rheol gyntaf ydy hon yn fan yma. Os gyda fi rhif n i'r pŵer a dwi'n lluosi efo yr un rhif n ond i'r pŵer b, dwi'n gallu sgwennu hwnna fel y rhif n eto, ond i'r pŵer a adio b. Felly, enghraifft, os oes gyda fi 4 di ciwbio, a dwi'n lluosi fo efo 4 eto, ond i'r pŵer 5, yr ateb ydy yr un rhif mawr, 4, a'r pŵer ydy a adio b. Y pwerau a b fan hyn, adio nhw, 3 a 5 fan hyn, adio nhw, 3 a 5 i gael 8. Ar y llaw arall, os dwi'n gwneud union yr un swm, ond rhannu tro hyn yn lle lluosi, n i pŵer a rhannu n i pŵer b, yr rheol fan hyn ydy sgwennu lawr yr rhif n eto, ond tro hyn tynnu'r pwerau a tynnu b. Felly, enghraifft, os oes gyda fi 7 i pŵer 8, a dwi eisiau rhannu efo 7 i pŵer 2, yr ateb ydy 7 eto, a'r pŵer ydy be dwi'n gael drwy'n gwneud a tynnu b. 8 tynnu 2, felly 6 yn fan hyn. A'r trydydd rheol, os oes gyda fi index n i pŵer a dwi'n cymryd hwnna wedyn i'r pŵer b, yna dwi'n gallu symleiddio hwnna drwy sgwennu yr rhif n eto, ond tro hyn dwi eisiau lluosi'r pwerau a lluosi b. Felly, enghraifft, os oes gyda fi 6 di ciwbio, ac yna dwi'n gwneud 6 di ciwbio i'r pŵer 4, mae hwnna rhyw fath o sgwennu 6, a'r pŵer ydy 3 lluosi 4, sydd yn 12. Set arall o enghreifftiau fan hyn. Os oes gyda fi 10 i pŵer 6, ac yn lluosi fo 10 i pŵer 9, hwnna di'r rheol gyntaf eto, felly yr ateb ydy 10 unwaith eto, a tro hyn, adio'r pwerau, 6 adio 9 i gael pŵer 15. Yr un nesaf, mae hwn o'r ffurf yr rheol yn y canol fan hyn. n i pŵer a rhannu n i pŵer b, 12 i pŵer 15 rhannu 12 i pŵer 5. Dwi'n sticio efo'r rhif mawr y 12, ac efo'r pŵer dwi'n tynnu, wneud a tynnu b, 15 tynnu 5 yn 10. Ac yr un yma fan hyn, mae hwn o'r ffurf yma. n i pŵer a i'r pŵer b, y fan hyn 9 i pŵer 6, wedyn i'r pŵer 7. Yr ateb ydy yr rhif mawr 9, a'r pŵer ydy be dwi'n gael drwy luosi'r rhifau bach yma, 6 lluosi 7, 42. I orffan, jyst sylw bach, os dyn ni cael rhywbeth fel yma, 3 pŵer 4 lluosi 2 pŵer 5, does yna ddim byd fyddai'n neud efo'n hyn, oherwydd mae'r rhifau'n mawr, y 3 a'r 2, yn wahanol. Felly dydy'r rheola yma ddim ond yn gweithio os gyda fi yr un rhif os hoffech chi fel yr rhif mawr. N ag n, felly fan hyn, 4 a 4, rheol yn gweithio, 7 a 7 rhyw fath, rheol yn gweithio, ond 3 a 2, mae hyn yn wahanol, felly does na ddim byd fyddai'n neud i symleiddio yr rhif yma fan hyn. Eich tro chi nawr, rhowch chi gynnig ar yr ymarferion sydd ar y sgrin. Mae'r ymarferion yma yn dod o'r pecyn Rhifedd. Mae'r pecyn ar gael i'w lawlwytho o'r wefan mathemateg.com. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.